Bibaho, bibaho koko. Ibi ntivyambayeko. Mvuka mu muryango ukenye kandi mbayeho nabi. Haheze imyaka 5 mama apfuye, yansize ari jewe na murumunanje na papa wanje. Niho vyaje guhinduka, tubandanya kuba mu buzima bugoye. Muri ico gihe papa niho yaciye afata ingingo yo kujana murumunanje kwa muvyaranje. Nja mpura n'abagenzi ba sesa nkuyoze, kandi muri ico gihe ntaco nihereza amaboko. Papa yarampanura sinumva. Niho nabonye ko intabwirwa ibwirwa nuko amaso atukuye, kuko iyo nza kumvira papa ivyo ntivyari kumbako. Bibaho, bibaho koko. Nafika, nafika. Bosi, bosi. Hivi Wa. sasa. Muraho, muraho. Ego. Sasa. Ibintu byose nahejeje. Ngabona habuze. Wowe mbona hadasa neza. Nugana hakure vyo bosi. Ahubwo reka bibu gusa. Asa nabi. Karibu bosi, karibu karibu. Karibu. Eh. Neza wa. Sawa sawa. Yeah, witwara neza. Sawa. Bosi none. Yewe. Eh, Eh. Namunchore bosi, n'ubu sinakoze neza. ndabonye ko bujaragu. Eh. Mumaranye iminsi. Papa karibu, twari tugukumbuye papa. Ni gute rero? Ni sawa. Umeze neza. Karibu Uko papa. Ngenda mubwire mama. Mama. Papa yaje. Yo, karibu karibu shehe. Shepit. Sawa. Umeze neza. Yego. Buri kuresha. Karibu karibu kabisa karibu. Ndakumbuye. Ndakumbisha. Eh. Umeze neza. Yego ndashima. Mwaritwaye neza. Ndakubona karibu. Makuru yanyu. Neza. Ah, Karibu none. ndarusheshe. Ndarushe kweli. Umeze neza rero. Nawe wari wadebye kweli imisi ni myinshi. Umva Eh? Tanzania ni kurebe. Kure. Basi urugendo rwagenze neza. Ndarushe rwameze neza mugatwara ijoro ryose turatwaza. Ari umushoferi anzaniye ibintu na umufuko w'umuceri, akabido k'amakoto, nako nazi ko bakene. Nashonze niye papa. Hariho karatuyanereje. Nari ndagukumbuye. Biragoye mwana, ubuzima ni hatari. Ntituzohorana mwana. Kuna mama tukuma tukuvuga, tukuma tukuvuga. Ntituzohorana. Naje nari nabakumbuye cyane. None ndabona umengo urarushe sinzumva ushaka kwitwa kuzimana. Ndarushe cyane, ndarushe cyane. Tanzania siyagufisha. Ushaka. Reka ndategura ko nzo kujana igihe kimwe. Tuzogera tujana igihe kimwe. Papa najya sindosigara. Oya, uzosigara ngaho, Oya, uzosigara papa. umukozi. Ndongera tantine wazicoza kukuraba. Dushaka sibyo? Basi ngenda mu Rwanda. Oya, sinokuoya ntiwogenda byo kure. Oya papa. Ndatukuzanira iki akaji Akaji niko ngomba nkeneye amazi gusa. Amazi? Izi ni ngomba kure ndarushe cyane. Ingenda y'amanyanga ko ari hari ndayamutumye. Aya mutume. Mbega aho yitwara neza ngaho? Yo ameze neza no kuri cyembora n'akazi agashoboye ntacyo. Hariho umukozi yigeze kunyakira neza muri Tanzania. Nimwumva yitwara nabi muzoce mumbura yaca namuhindura. Oya aritwara neza pe. Yego pe ameze neza. Ko mwamwongera mu dufaranga. Uzomwongere umushahara yamye. Uzomwongere. Noneho nsubira inyuma gatonya yamye yaranabisaba yuko Eh. umwongere. Ushobora kuza kumwongera amafaranga nta ngorane. Yego pe. Donc Ko twamuhaye maseka tumwe cyamushira kwa ngahe. Ah. Chéri yavuge wenyine. Yavuge. Hinge marinda muhamagare iyo Sawa, tubanze mbere. muhamagare. We Mayanga. Mayanga. Mama rega ari hanze. Eh, ari hino. Ego. Jana izi ngo ari hino. Ari no hanze. Mayanga. Eh, mabuja. Eh, nana muhamagare wari hehe? Waho neza ndaje mabuja. Wari kwikoropa. Aha. Eh. Umuzanira amazi. Zana amazi. Eh. Ah, yamuye zana amazi jewe. Kubera. Uzi umukobwa wawe ntwari Ari kuyamutu. Manyanga uretse papa twago turamubwira ko ukora neza mugahe usanga wabibwe kuhakorwa. Aje niko nakora none. Uriko ndavuga yuko bazokongera. Kugira ngo bokongera none uri kugenda nabi. Wabigira papa ataraza none papa aje utangura kugira ni cyangwa turakuvugira ko bazokongera ugaca ugira ibintu nk'ibyo. Eh, je nabaye umukozi mwiza jewe. Bozi ndabeshe none. Aya masaha. Je ni umukozi mwiza si ukoropa mwambwiye. Urumva Manyanga ukoropa akoropa barazindura. Ibyo bagutumye. Eh? Ibyo Ukoropa barazindura. None no musi sinzi ukuntu byakugendeye urazindura. Kwipangira akazi. Eh, bozi ashaka amazi. Eh, shaka amazi. Bozi jewe Kwipangira akazi. Je ndakipangira je ni umukozi mwiza agira akazi. Ndabeshe. Mbega aho imbuto zanjye ziri misuye zose. Amazi. Kiretse. Eh, azana. Hari ziri hano zimanitse hejuru kuri portemante. System iragoroye. Ko ufise urubanza rw'umu hama impuzu zanjye ziramisuye. Eh, twe twazimeshe hirya y'ejo gusa hariho izimanitse kuri portemante. Aramesa. Costume. Costume irameshe. Costume ndafise umuhungu w'umugenzi w'umushoferi dusanzwe dukorana muri iryo kampuni. Ni ukuvuga afise azogira mariage iyi samedi. Azigirira he? Azigirira kuri ntuze ahariya kwa mbavu yo kuri Antonia ku masanganzira ambavu yo bajya kuri gare duhagarika amakamyo. Ah, ego sha ndibutse wari wabimbwiye. Nk'ubu ya costume rimeze neza niyo ngomba kuzuca muri kuzuca nanyura nambaye. Eh, irameshe. Sawa sawa. Aho mwagikoze neza. Eh. Ni byiza. Ntibyorosha amazi kwerekeza mu gikombe ibirahuri byagiye hejuru. Kanywa wewe yakubwiye ko ari mabi. Eh, ibirahuri byose warabiraguye rero rero umenagura ivyombo byose ngo tuzobigura. Muzogura nyene ntimuri ababosi. Eh, Rero mubaza ko nk'uwo muda wa bosi urabona ingene ungana. aho wibaze ko amahera tuzoguhemba yose tuzokatamwo ivyombo byose wagiye uramenagura. Kenza Kandi nta make. byinshi uzombwira. Kenza make mabuja. Uzi Uzobwira jewe. Wibaza yuko bosi wewe yaba anywa amazi meza. Reka usanga anywa n'abumwonga. Uzobwira indero umusore. Eh? Uzobwira indero. Cenzo uzobwira indero. Bosi Papa wanjye yakoresheje ukuboko kumwe. Ivyo nivyo bizoguhesha icubahiro mu Rwanda. usigaye ufise n'umutumengo ni bibiyeri. Reka turihereza we. Rero umukozi Manyanga araje akamenagura ibintu kandi ubitanguye muri iyi minsi muri iyo minsi yeze akazi wakora neza. Sinzi igituma ibintu wahindutse. Witwara neza, witwara neza. Wahindutse kandi twaba turiga yuko uzokongera umushahara kubera Duca ahantu henshi cyane, duca ahantu henshi cyane tuba twarabonye abakozi. Mabuja umuvugira bosi wosanga nakuvanga. Ah, undi amizera. Aha. Chéri, je ntavyo nokora, je ntavyo nokora kabisa. Namuvanga gute gashe? Bosi ndabazi kibicanyu. Ah, reka nivyo ku. Mwebwe. Chéri karibu rero uruhuke ndazi wanje. Sha ndarushe kweli. Eho kweli. Karibu Ndarushe uruhuke. kabisa. Eh. Wa. Usigara urara televiziyo. Ego papa. Eh, kw'ishuri urabitora wa? Eh, ndagerageza. Ah. Sawa sawa. Nunekera uwo muhungu wanje nama misi yose ndamuhanura ngo ave mu gakuku namara umwanya musenyi nkinura akacagurishe we mana dawe nsenga jewe n'ukuri ndaba umpanurira umuhungu wanje ndabava inyuma y'abajya bahungu Imana muga ntacikorera ubusa kavuze Bikira Mariya ngo ndamusavye umukamane wiwe nk'uko Imana ibishaka. Azobibona ntagihema azobibona kandabe ko ndonka ubufu bwa mwene nyina nawe wibereye muri vya biyeri ba bahungu bama bamumenyereje ndeshanya musenyi ho arabizi ingene uzimvye w'iki gihe narirya ari muco atanu ukiriye azi kugurisha gusa mbwa nta na kimwe Imana ntakikorera ubusa izomumpanurira barya bahungu barya ni nka shetani baza kumwosha umwana w'umuhungu batakibona ubuzima bw'ubu ingene bugoye bwabasha. Ziga bama babahanura yuko ubudakora ata buzima zoba afise. Nta ngorane. Mawe yahora ampanura hambere, ntibaza ngo ibiki n'ibiki, mugabo niho ndiko ndabibona mu buzima bw'ubu. Papa ntiyari imborego, ubwo niho bavuze yuko ubwoko bukurikira. Nta kibazo. Mbeshaho unarya imvura yahora iwuzana ubu mbona ataye ikigwa, mugo ukaza wumva ingunguru ngo ariko yigurishiriza 5. Mwana w'igihumbi azopfa uko nyene. Nga ntaco, nama gusenga buri munsi, Imana izokora ivyayo sha. No munsi ndabe ko ndonka ubufu bwa murumuna we, nawe yishinge karya gakuku guma mpanura tumva. Oya kabisa. Oh. Ntaco muvyeyi niko ameze. Ntangorane. Uravyara ukaza wavyara ntagata, mugacofuma kikwanzira ari icana c'igihungu, azotinda nawe avyara abone. Mugasiza musabiye ku Mana yuko nawe yoguma nka kurya nyene kuba azovyara. Machungu, we Machungu. Vipi wewe? Au kuta mikuimari dake. Jo, mikuimari dake. Yari mwebwe. Ingoma Twebwe kabisa. Biragoye muhungu. Biragoye. Ibiki none ngaha? Ibiki bigoye, tubwire. Iby'ubuzima n'amayobera. Ubuzima. Iby'ubuzima Yo, n'amayobera. ubuzima. Ubuzima buragoye rero mani. Buragoye neza. Basha buragoye kweli. Uno mubono dakesi Wewe. wicaye ku mafaranga. Ana mahera. Ana mahera. Icambere nambere mwebwe mwavuze ku magara heza agiri baso banyu bafise meza meza neza gashaje papa wanje afise meza. Yo, we Machungu. Oya, murampenda, murampenda. Machungu, ngire Machungu. Wewe uri umubono kwe. Ndi umubono gute? Wumvise mugenzi wawe. Wewe wicaye ku mafaranga. Ana mahera, ana mahera ya. Wicaye ku mafaranga wewe ngaha. Mukazana umukiriya. Uko mu mukiriya none rero. None? Mukanya caza mukanya. Umugoroba turaja gusosa mugare kuri Esperance mani. Catugenda. Tugenda. Catugenda. Turagenda. Tunyura ngaha none mani. Wewe Ari muvuze neza. Genda uzane uwo mukiriya. Uramushaka wewe? Genda uzane umukiriya. Ubunyana arajayo. Genda uzane. Shira amata mu kibabi, turagarutse ubunyene mu Baza munyaruke. Turagarutse. Araje ubunyana. Ubu nyene. Basa yego kabisa. Uyu musenyi papa yawuropaye mu minsi iheze, indwi yose iraheze yarawushize ngaho ya kabisa, ndawurya ndawurya ndawurya. Basa ndawurya kweli. Rero mani. Asijya mu polisi kagura. Yo cyane. Cyane gose. Amafaranga. Yego cyane aho Tujya tujya mugenzi wacu. Tuyamurire ko yose. Turawo mu bosi. Turimo ibigeri byinshi rasi. Tutaragare. Odi aho ngaho. We bosi. Ngo, ngo kubaza bosi. Namahoro none. Umeze neza. Umva rero bosi ukituzanye ngaho. Turatugura umusenyi wewe. Twose umutipa agomba kugurisha umusenyi. Yego kabisa. Tugende rero mani. Tumukwereke. Tumukwereke kweli. Tube tumukwereke. Ni ngaho hirya gatoya. Hano kwa Machungu ntuhazi none wewe. Hajya nyene ngo niwafise umusenyi ma. Ariko siwa ngurokora. Kandi afise umusenyi mwiza. Mwiza cyane. Tugendere tuze ku Karibu muto. Machungu. Yo. Wambukira ndamuzanye mani. Nguwo kweli yaje. Mutama n'amahoro. Ni sawa ni sawa. Karibu musenyi mwiza. Yego ndawubona. None umucanga mushakira ngaho kabasha. Ni kuvuga izi ni ingunguru zitatu. Yego. Zingumba 5 5 sinzimba mutama. Oya amafaranga ni menshi nawe uravyumva. Ni umusenyi mwiza wo muri Ruvyironza, umusenyi ni mwiza kabisa mutama. Simwe wo mumonga mwe mumenyereye, umusenyi mwiza cyane. Umucanga ndawubona gusa urumva amafaranga ni menshi cyane. Ni gose. Nimurabe mugabanye tubaye 10. Mutama. Zikuri kweli. Ahata inoti ya 15 kweli ntawe nogurisha kuko n'umusenyi wa Ruvyironza ni umusenyi mwiza cyane. Kandi nawe urabona mutama. Umusenyi bosi ni mwiza. Mutama. Niko mwiza. Ukure, ukure, ndawubona mugabo na murumva amafaranga ni menshi twabaye 10,000. Ana amafaranga basi. Nibaze yuko mu mwanya ibeni naho uzana inkuru fani gusa bakaba barawusoma. Nta na kimwe, je nta ngorane, mutama. Sawa sawa. Umusenyi nta ngorane, ni ruvyirongi, umusenyi mwiza cane. Aho ngo ndibaza yuko mwabonye ku meza. Cyane. Oya, barabuze n'umusenyi mwiza. Sawa sawa. Ama bosi. Yego. Naragafana bose. We ndibaza nta ngorane, reka ngende bacurere. Ducorere agafana kweli. Ndabacurere kubera. Bagahisha kuko mwambara kure. Murazi ko nari ndayikeneye. Yego. Safi safi. Safi. Safi kweli. Macungu. Tukuzaniye umukiriya. Nabibonye. Tuwazironse. Muragize neza. Kubone. Ku mugoroba kuri ya diferanse. Yego. Maze ni gutagata. Je papa, nta n'icyo aza kumbaza kuko umusenyi maze ni byose ngaha. Yose tuyamare. Ibyo vyemera, nta n'icyo aza kumbaza. Byose tuyamari. Kunyota narifise. Aho umuhogo Ndazi aha. umunsi nabyo turabirarangira. Aho umuhogo ubona ngaho Ku mugoroba reka tugende Yego. tunywe ivyeri, Yego. turondere n'abakobwa beza beza. Beza. Utagate. Bafise ingidi, bafise ingidi. Beza beza. Binzobe, binzobe. Twebwe ntitwihangire. Yego. Abakobwa b'ingidi beza beza. Cyane. Bafise ingidi. Tuko kimonyora ngaho. Ku mugoroba rero. Yego, ku mugoroba, ku mugoroba. Sawa. Kandi dukwepa. Kuri rya rigara nyene. Hajya nyene. Niho duhuriye. Yego. Sawa sawa. Aje kwitegura nta kibazo. Tugende, tugende, tugende. We sawa. Sawa. Okay. Manyanga, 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 Ego boss. Manyanga, Boss. Yohana. Bose uranyongera amafaranga. Urota kukongera mubo usanga bambwiye amakosa ukora, nawe wumva ari umuntu ushaka kongera gute? Uranyongera amafaranga. Usanga Gusa nambwira akazi kawe ndagakora neza cyane, 100%. Usanga yarakwirukana. Onyirukana bose, reka ngende, umukozi mwiza. We urugo rwawe mengo niki ndarukubaki abigena urugo rwawe, ndaruraba neza, nkarurinda abasuma, nkarurinda abambuzi. Sha bose, jenda umukozi mwiza ku isi no mu ijuru, soko kubatse igitega, ndi wa mbere kweli, wallahi. Usanga yarakwirukana. Unyirukana reka wenda kurekera ibyo bintu ngaho, urabona ko wonyirukana n'ukuri kw'Imana. Urabona ngira ngo ufite amabanga menshi ngaha, ayi yo ni menshi cyane kuri meza cyane mwana ya kuri mwana kuri mwana. Urabona rero rwose, rindira genda bikoropesha kubera ngo akazi amara yabonyirukana, reka Kure yambavu. Hanyuma rero bose, je amabanga meza nakoma meje ndagufitiye. Urabona kariya gakobwa kawe gakunda abahungu kuba Imana yanje, ababi, abeza, abarebare, abazehe, ana ya je narumiwe. Ahubwo ngo nta nendero wamuhaye n'umuntu w'umubosi n'umudamu w'intuzeye n'umudamu ngo nywa ibiyeri, atari ibiyeri naho usanga Urazogira nawe. Ngo uca kuri pompo ya ntuze ya sitasiyo. Urazogira nawe ho. Umudaco nawe ushaka uratubwira umudatabwe. Yo Shami. Ya bosi sha. Yo papa. Eh, bosi bonyirukana, je nakoze ahantu henshi bosi, banyongera bampa udufaranga twinshi. Nziza rero. Abo ntaza kurangana Imana. Ah, vugisha ukuri, ah, vugisha ukuri, vugisha ukuri wewe, vugisha Ashatse ukuri. kuduteranya papa, je nta bantu baza kundaba ngaha. Ah, makara kaziye kugushakira igera ntabwo ureka. Papa ariko Ndakubwira ikintu arambesera. kimwe. Bosi, wallahi simbeshe uyu. Urabyumva ko ibintu kwitwara nabi. Ushobora kuzana umugera cyo kwanzana inda. Urabyumva? Imwe azanye inda imwe. Azozana umugera cyo kwanzana inda. Eh bose, azozana nk'inda nk'umunani. Ah. Wowe ukaba utitwaye neza. Uzotuma uva ngaho iwanje uza gupanga inzu y'iwawe. Urabyumva? Uhitemo kuba maraya. Eh, ngende gupanga nyine. Uhitemo kuba umaraya, uve ngaho iwanje ushake hanze. Maraya Katalina. Abo bantu baza ngaha. Urabigeye? Umviza, ndaguhaye rusha. Zoshi ndamukubita. None. Nyumviza, nyumviza, nyumviza. Eh, wamukubise. Hasuye kuza umuhungu n'umwe ngaha yinjira, adodora yinjira. Hariho imbwa, hariho imbwa ntayihari. Eh? Hariho imbwa ntayihari. Kandi we imbwa. Werekana ngo kuragura mu ngaha. Eh? Kuragura mu ngaha. Umviza. Hariho imbwa ngaha ntacyo ntayihari. Uzoca uzitura imbwa uyimurishe. Oya, je nta mbwa nzomurisha ko je nzomukubita bose. Sawa. Ari umukobwa Ijambo wawe. gusa ndakubwiye nawe papa, ibintu mama atakubwiye aho ashaka kugira duteranye, umwongere amahera kugira ngo makore. Bosi, ndabesha, ndabesha bosi, ndabesha. Bosi, ko mvuga ko mfise umuntu bosi, ngo bosi rindira, bosi rindira. Uyu amaze kuba ajya. Rindira wewe. Bosi rindira, bosi. Ko mvuga ngo ufise umuda munini, ndabesha. Ubwo se umuda? Wose undamengo. Numvise ibyo twe turavuga, je numvise yuko numvise nahazuza yitwaje ikaye nyamungu. Nzomukubite. Nta mungu nyemeka uzotuma mbana ndakurihire umwigisha aza kwigishiriza ngaha, urabyumva? Atamazi. Basi rwose rindira gato, rwose ndagucira, umbabarire. Uvuze yuko nihaza umuhungu nzomureka, nihaza umutama naho? Umutama. Eh. N'umutama naho nkeneye. Kiretse uzobaja ndonda jewe. Canke yarondera. Ubundi abantu bakurunda je nzobamenya gute? Ariko abazoza bavuga ngo bashaka bosi kandi bishakira iyo miti yawe. Umviriza. Hari abaza umuntu aje arondera umuntu atabindi bintu. Kandi bosi, ikindi naco. Araboneka. Bosi, ikindi naco, rindira, hari ikintu bagiye kukubwira. Umuhindero umukobwa wawe, je nicare ngaha kuri porotayi, aho arambwira n'izina ry'Imana, arambwira ngo ningende kumusasira umuntu w'umugabo. Mwebwe Tuzi umuryango ukurikira. niko kazi yaje. Cyangwa ugenda kumusasira bosi, je vraiment. Numwemba amahera, niko kazi yaje gukora. Avyumvise? Nari gusasira nkana. Ndamusasira nkande je? Kuba umuhemba amahera, je sinzoja kuruha Wewe kandi usaba waramuzanye ngaha. Bosi, je ndamukubita uruntuze. Bosi, je nimutamurezi je nomwirerera neza. Uzoyisasira. Karita Je sinomusasira no. Rero nakubaze umusore nk'uyu yo gusasira nkana. Uratuma umubaraza ndo. Ahubwo nzomusasa, ndamusasantire we bosi. Aho ni sawa. Urabona umunsi ngo muje nzomusasa, ndamusasanire yewe, ndamusasanire je. Oh, papa, Nimbaza ndakubaza. Ndoza wihanze. Ndamusasanire ngo Ndafise ndamusasa. Komiseri umugenzi aza kuwutora aho uzoja hose. Je nzomusasa, ndamusasanire, ndamusasanire. Mu Burundi naho uzonyikira. Nta bindi none None gusa ngo bakubwira. ikintu kimwe. Mu Burundi naho uzonyikira wewe. Nakanya naho usigira. Naho uzoba muri Tanzania. Okay, nanjye rero wampaye akazi ko kuri porotayi, wampaye akazi ko kumucunga, nzomureka nanjye avuga ngo nta muhungu ukeneye kuja ngaha, basi jya aho ngeze nta muhungu ashobora kuza kungaha papa, ariko utahura na wewe urubatse mubana na mama, naja aho ngeze ndashobora. Itaba telefone kwanza, baraguhamagaye umugosi w'umukobwa. Ndatwara icyo kintu. Urabyumva? Ni ukuvuga umuhungu azoje kuturaba. Arazoza yegere nyoko wawe, aze yegere nyoko wawe. Nyoko wawe azana telefone amareti, nyamara n'umuhungu wishikanye yaje kurondera umukobwa wawe, kandi icyifuzo afise ni cyiza. Napa niyo kuza arondera wewe, kuko arashobora kuza arondera wewe usanga nagutwaye cyangwa n'ibindi bintu. Jewe ndo afise ama conditions ndo. Eh, ashaka gusasantira Afise gusa. ama conditions ndo mubaza tumviriza, uyu mukobwa wanje wamukunze cyangwa ntiwamukunze? Niyo anyishure ati yagukunze, anyishure ko yagukunze, ndamubaza tumviriza, ufise icyifuzo kihe? Jewe nifise icyifuzo ko tubana, uramigera icyifuzo ko tubana. None umuvyeyi agashimwe kiwe kateguye aheza akantu, hama muze muje mikomine mwandikwe. Wewe ndakwiye kurabo, urumva cyane wowe, uravyumva? Amabwire mwandikwe mikomine, mwanditse mikomine, ico rubanza mahera yo kurukora ndayafise, uravyumva? Amahera yo kuri urubanza ndayafise jewe, hama kuri urubanza ugende n'iteka. Urabona ubu nzomukoropa. Kurabura. Bugira indero. Uranyumvira gusa, uranyumvira gusa. Shamumviriza hama. Bose urabona nk'ubu je, urabona je ndamubaha cyane muka bosi, nta kuntu umukobwa jeyo ntuka, urabyumva bosi? Nta kuntu umukobwa jeyo ngwemere. Imwe mukanya ndakubwira sha, mukanya ndakubwira ari byo. Yabaye mana yanje bosi, muga ico ukoze se agakobwa keza. Imbere genda. Kandi ndakurasishaka. Amasami. Wagira bwabuze gukora akakobwa n'ubureka. Jewe. Genda suje n'umusore. Udusubire n'umusore. Amasamingo yo gumagara abantu bazanga urava mu Abahungu nta hungu n'umwe ndabona ngaha, nibyo ariko arabivuga. Mu ntuze sikwambari. Canke baba baje kuronderana. Uyu. Uyu kiretse baje kariho ndi bari ku kazi. Usanga bazana uri ku kazi. Eh. Wenda kubwira ikintu kimwe, kono witwaye neza uzohitamo kuva ngaho uje Nakubwiye papa arambese, aranyanga. Genda mwese imbere, genda nimugende, ndovyitoreza jewe. Uzoca uhita kuva iwanje ugenda gupanga inzu y'iwawe. Nzovyitoreza, uramenya? Sawa, tuzobiraba. Sha, ubuzima buranse kabisa, ubuzima buranse. Ubuzima buranse kweli. Ababosi biriko baratembera n'imituka yabo n'abana babo, bagira ibintu, ahubwo ni kubagirira imitego umuntu akabiba kabisa. Nako ngo hari hano navunditse ivoka, ndabe. Ndabe. Nyavuga cyane. Ndakarye. Inzara iri mu kwica umuntu. Ndagafungure, ndagafungure. Inzara yonyica. Ana mwene wacu. Ndakumwibuka ndagahejeje. Abantu banje kukarya ndi umwe. Ntacyo kugenda neza. Aisha. Bakiraho namu kuryoha. Ye. Machungu. Yo. Fresh machungu. Safi sana. Ye, machungu iminsi myinshi machungu. Ewa iminsi myinshi kuri. Iya kaka akamwa rasta. Yo yo yo. Korako nawe korako. Yego rasta. Korako. Namu kuryoha. Inza yagira inyice. Naze mu kuryoha. Asha gasomba inyama y'ikindi. Reka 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 inza yagira inyice kabisa. Fungura mwana wafungura. Yego kweli. Fungura kweli. Ewe. None gute? Enso wa muhungu ubuzima bwansu nakeyo. Ubuzima bwase? Igakumbarira. Eko. Ngura ntukamare. Ngura ntukamare. Yakari kararyoshe rasta. Ngura ntukamare kweli. Kararyoshe wihangane. Ah na mwene wacu sinamwibutse. Asha wihangane kuri akavoka. Na mwene wacu sinamwibutse muhungu. Nanjye inzara yagira inyice. Eh. Yo reka reka ahubwo urakoze. Zo kumuko nyene. Mukuryoha. None ntako wasigaje? Oya. Wakamaze? Umve. No gusigaza nanjye rimwe yafe. Bahungu ko mugenda nkuko. Inzu ubuzima buragoye twebwe rasta. Kandi urakamaze? Yo cyane gose. Oya. Mviriza. Mwihangane. Kandi wakamaze? Asha. Vyukuri urabikoze? Umve. None. Nakandi. Nakandi. Ugomba kandi? Biya sana kandi dusangire inzara numva tokeranyotora mu nda. Agave ndakubise. Uragiye cyo none cigeze. Bye bye. Basha yo iriko mumeze. Uko nuka sawa. Nanje tagiye. Kumbe sinanze ko uko mumeze. Ngirezero wa muhungu we nigira ndakubarira impanuro nguma ndaguha kandi ariyo nyoko yapfuye aguhaye. Wowe n'aba bahungu uguma wishinga bobo basanzwe bafise impangu kwa basi, basanzwe bafise ivyo bifise ko mugaje nanje urabona kungene tubayeho twe nawe ndapora umusenyi ukungene uguma wigira umuntu yaguhanura ntiwumve. Ndiko ndaguha impanuro hirya y'ejo ryari nkahwera uzosigara uriyumvira ngo mutama wanje ivyo yampanura ntiyari mubi. Umve niza mwana nje ndaguhanure nkuko umengo ndi umuvyeyi unyumvire mwana nje ndaguhanure. Nejo bundi rero ndaguhanure nyimba ufise ico wuba bajya abahungu bava inyuma uhindura ingendo mwana wanje uravyumva? Hindura ingendo kuko bajya umaze kubishinga hirya y'ejo barashobora kuguta mu rudubi, bamwe urabona binywesha itabi ritandukanye bahave bagira gute bagute mu rudubi uje mu mpimba hirya y'ejo. None ga mwana nje ariwe nari nsiganye mwe na murumuna wari we woreze murumuna we yarasigaranye ga mwana aho ubona ga mwana nje utagomba kumerera nabi wewe. Ndiko ndaguhanura nk'umwana wanje mwana wanje ndakwinginze sha uhindura ingendo no kuri ndabikubari sindakwanka kibondo canje aho uri kuvyumva ga mwana wanje. Rega papa. Yego. Ingorane bagi bahungurika nibo bahora bangurira rega Jesse je ndabagurira papa. Ah nibo bahora bakugurira. Mbengira ndakubaze bijye bahora babikugurira. Hirya yejo ni wabibura utawe nguri bungabunge wibuka ubuzima bwawe numva ko uzoba ugomba kuba muri ya mosha amabuze kwiba hama ko uzonyotevye ho bungabunze kano karuri katwe na wega mwana wanje aho nzohwerera hirya yejo nubona bizogenda gutega kibondo cawe uranyumva? Ndiko ndavyumva papa. Yego. Ikintu ndagusavye hindura ingendo ubu umwana nk'abandi umenye yuko bajya aho bako baguta mu rudubi byabo bagendamwo ejo hirya yejo basi bafise impanga ubona ubukene turimwe. Utangure uhinduke mwana, ntinduke umere nk'abandi bana. Ngo ujya muri umunawe yaho hirya y'ejo nka wera akazokura abona ubuhimbi nka burya hungu bagomba kukwigisha. Nukozi kawe uru rugo ruzopfa nko atakirusigaranye. Aha ndahuguciye mwana wanje nkuko ndagukunda. Aho uranyumva? None papa. Yego. Ndabasi uzotuma unjana muri barya bagenzi bawe najewe ntangure kuropora umusenyi. None gasha akazi kazova hehe gasha papa? Nanje niteze wewe, none gasha papa akazi kazova hehe? Reka ugumye hahandi mwana wanje ngo uje muri urya musenyi, naho nyene naco tuzoba turiko turavamwo. Ahubwo raba wegera urya muvyarawe, urabona w'umumekanisi, kandi vyose azogufasha abonye ufise umutima hamwe utekereje, utariko uraja mu kandi kakukwe kabarya abahungu. Kandi je nije nama ndakikubariye, kandi nama ndabikubwira ukavuga ngo ndiko ndakwanka, ngo niko ndagira. Mwana wanje wari umwana w'umutima, kandi nabona wanyuba mugabo barya abahungu nibo bagira bakujane nyabahuru. Aha nama ndabivuga uzoza kuvyibuka ntagihemba. Ah, uravyumva? Ndiho ndavyumva. Ah, mukaja ngaho ngo sarakaze ngo datarankarira ngo canke arya umutima. Aha ndiko ndaguhanura nkuko wokwihanura nawe. Barigwa wumve mwana wanje, ikibwirwa n'icuba kandi cerekwa n'ikibona. Ehe, aha ndabikubwira wibaza ngo dataranya, uzoza kwibuka yuko nta kwanka yari impanuro. Higa umushinge w'ubuzima w'iki gihe, urabona biragoye kugira umuntu abeho ni ugufyura ijisho. Amarigara mwirirwamwo siyo solution. Sawa papa, reka umuntu arondera akazi basi. Sawa, rondera akazi. Nako kazi rero naho nyenda guhanura. Gusa papa biragoye akazi kubu. Yego. Udafise abakugwa inyuma bishikira imbere ngo bagusabire akazi kuri ubwo buzi twumva ngo bagiye mu mekanise canke bagiye mu bindi bintazi byinjiza amafaranga, biragoye. Biragoye. Oya, kubimenya ni kimwe, kandi umuntu yona kwizera atabona uja mu gakukwe. Nta muntu azobona ufise umutima, uri umwana ukora utekereje, udakurikira barya banyabahururu, barya abahungu bo bishinga itabi ry'iyarura-mutwe ko rabona iwabo bipanze, nawe ukazoza urabishinga. Nta n'umuntu azoguhana igwere atabona utekereje canke udacagura ubuzi utagira gute. Aho ndiko ndaguhanura nk'uko uri umwana w'iwanje, gira amahoro. Sawa papa, reka basi umuntu akarondere, ntaco ngira umuntu Imana izoduhezagana natwe tukaronke tubeho nk'abandi. Erega Imana niyo ikora ibyayo mwana wanje, ni naco gituma ndiko ndakubarira. Imbana umaze kuba umuri kushira imbere Imana n'ibindi bizoza. Ivyo ntarose hari igihe wobironka kibondo canje. Urandyoheye n'ukuri, urandyoheye. Ego, urandyoheye imfura yanje. Urakoze papa. Ego kabisa. Ndagushimiye, Ego papa. wa mwana wanje. Nukuri ubava inyuma, ndakwinginze kabisa. Ufate inzira yiwawe, umenye yuko ari usigaye Burundi bw'ejo, ari uzondabira urugo ukaraba murumunawe. Aho ndaguhanuye nk'umwana w'iwanje, ugira amahoro. Sawa papa. Sawa, ejo nsubire nsange muri kumwe nabo. Sawa papa. Kandi kweli ibyo mutama mbwiye nibyo kabisa, kuko atari je ndondeye akazi nkijijimura nkarondera akazi byongora kweri gutunga mutoyi wanje kweri. Ntiyoropora umusenyi naje nje kuropora amabuye canke imisenyi nyene, ntawe twoshika kweri. Ibyo mutama mbwiye nibyo kweri, ahubwo guhera ubunye reka ngende kurondera akazi kweri.